السلام عليكم الإخوان زوار قناة ديما ريف دي الموقع العالمي اليوتيوب. أقا ماني د غا يوض وبريد-ني إ د غا عدرن الإخوان العوادي، زي ما قارن زق وبريد يتاوين غا بو حمزة. أد يقعد السنيت. العوادي، أسقم توفنا غا ونقارو، ياك؟ أقش توغا ضرث وبريد زي قبل. أقانغ ق وعريثن دائما، ذي الدخلة ن وعريثن زي جهة ن تحانت ن عبد السلام القضاوي. قات سيدي وذرار. أقاوم ثفاقيشت ماني ز تبان. المعصرة ن الزيتون غ يري نس. وا إني س أقانغ ق التغطية، كلشي يعدو مليح. والله أقش ضرث وبريد العوادي. ليش ضرث وبريد؟ وا؟ وا يخص جد سي وضرث هو. والله إلا غير يساق هذا واد الحج، يتسمى مقرا. والله العظيم أخويا. مرة اثنين، عبد الحفيظ. سيوض السلام العوادي، قا نساكواد اس نسرم زي فيديو عاود. محمد. قا زان دي يوتيوب، خميني سكيتوش نومرو واتساب نس. أقاك. ألو. أقش صمد. مرحبا، نعم سيدي. أقش. ألو. أقش. Oui. لاباس، بارك الله فيك يا شيخ، حفظ ربي العالمين. أقش ذ وين نسكوشي رحيج، والله العظيم أمقران دوانيتا، بالله، ذايس كوشي، ذايس. هذا زيوا بالشفا إن شاء الله. أقش غاس وبريد وانيتا. أتا فيش نار حمض تمقرنت إن شاء الله، والله العظيم بالله. والله إلا قشي فاجا خافي العوادي وميديت ينخو عشية بالله. إيوا شي حفظ. وإن شاء الله يتسمى تقميش نحاجت والله العظيم، اللهم بارك، والله العظيم تبارك سي يماش ولا يكوش. ولا يني يبدن خ المشروع وانيت. وتقوى يسعدو بنادم واخا يخصها يقعد ستمو بين غا ثدات ويزماش. وبنادم ذي الزواق غاسرة جامرة الزواق غاي جوما وغا ثدات قدينت ما يكنوتو. إيوا، وقاني هني كني وساني تمارا مشيو. لا والو، وتفارت ذو زما تفارت ذو. يا ودي، والله لا نتشكى، يزمن، اللهم بارك، نتبارك اسم ماري إني يتبدل خماني يا خويا. باش يحفظ ربي. صافي، ذو الننت. قصدي وا بالشفا إن شاء الله، غاس مانيا. إيج نحاشت والله لا تمقرنت بالله، غا وني يزمن بريد يزمن سيدي ربي عاود كلشي ذي الجنة ديو. العوادي تسعدوغنا. أقش. أقوم نمسرق هذا كريم السقسام مفاجأة، كريم ما جاش ديوسا وذنا. الإخوان العوادي السنة بعض الفكرة. يا ودي، الفكرة الصباح بريد السقسام فهم درس النج، ينفع التصميم وذن دينا. بعدا غير تدات العوادي، زي السنية وانس، ثار مبادرة قاين يمس، يعني، ثنا شخص غضا زمغ بريد باش يتسمى، حتى في شوية نار حمض. دعاية الشفاء إن شاء الله، تشوف سيدي رب العالمين. قصدي وا بالشفاء يعني. ربي الشفاء. إيوا، من داش غينا، غير نحاش الصباح زعما كاين المبادرة الصباح. ماش تغواس. قد في دا قديم ولكن. قدر ثان نسعى كريم، يا قداه. ماشي شحال دا يسنعد. وعندو مصطفى. شكتو غتاوض طوموبيل سا كريم؟ لا، توا زيد ريس، توا عند كيس. قوة هرذا، واو. توا غاس نارجع زير مصطفى عاود، توا غاس طوموبيل سا. واش توا شي موان ونتمنى ياس الماري إني غيزان فيديو يا. أخويا كريم نقارس الماري الزوار نغ القناة نديما ريف ذي العالم. مارا وني غيزان فيديو يا غادي بارطاجا غادي تا. غا التعليق نسن وها سوا الدقيقة غادي نمشان التعاليق نغوني غي بارطاجان. أذعان الشفاء. أكي مسن العواد. يعني تزد فرصة ومناسبة نشين تبارك ياسن خالص اللهم بارك. ماري إني يزمني بريد ماني مد. واه. Wa ǧi bu zginni itsemma i wa nxes. Rebbi ad iweffeq, Rebbi ɣer xir, in ca Allah. Uxmis ɣa ggen a xuya Karim ttufna, mac d ɣa yas, yeɛni? Ad yas ṣṣbaḥ, ubrid illa ixeṣṣ xas qeḍɛen aman, acnu wa mca. Xas qeḍɛen aman, wa. Sma cwiya n tɛiwin, ya. Wa, ci ḥaja n tɛiwin, ḍaruri. Xmis bac nniɣ-as nṣ ssaɛa u ssi axir. Tacarnuct-nni. Wa. Tacarnuct-nni ṣṣbaḥ. Wa, aqc ɣar Karim issen itḥakka. Taɣzara Karim, tessnes acu issen danit. Aqc ssneɣ tacarnuct-nni xir. Wa, amca-nni ṣṣbaḥ, tafham ana tekni ɛliha. Wa, maci nniɣ hada, qbel ccix ida din. Xmi ɣa iqɛed Karim ssenni ad iḥama icfiren-nni, niɣ ad ifɣur? Ad iḥama icfiren. Ad iḥama icfiren. Ay. Hada abrid, tfehmit. Wa. Walakin wa yetɛekkes ḥedd itsemma waxxa tejbed tut. Wa. Ssenni lɛawad, yah. Isemma uca iɣmi dayes wina. Wa. Iwa xza, wa cek, nic. Bac aman ad hwan diha, ya Cekari. Wa. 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 Netta ad iwet ṣṣbana mani ɣa iɛemman ttufna d win. Ma ɣa amcan-a, Ɛebd Ṣṣamad. Wa? Amcan-a mliḥ, yuɛer, amcan illa. Bac itsemma tqelbem aman swa, aman tebda automatique. Tebda abrid wa iɛeddel. Wa iɛeddel. Ssihan u bɛiq, taxsa. Tebda yeqqim aman-nni amana ubrid. Nican a qawm al-ixwan, nec. Nazzu amcan wa d-yettekca ubrid ssiha. Bac ad yeqqim abrid aman, amar iked sa tebda yuɛer cwayt, itbeɛɛed xtaya n waman. Mani talɛawad? Ad iḥama iɣraḍ. Wa. Wa. Ma amcan-nni ad yeqqim i waman. Maca ra ta ubrid aqeddi waxxa. Wa, la, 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 waxxa ra ta ubrid, ad tebdi 6 saɛat beɛda. Ad tebdi. Armi yettwaṭṭef ubrid. Ṭabbi, da s ṭumubil, ar tadda anwem. La, la, abrid-a nican. Yeqqar-ac armani tenṭalaq, itsemma bu da teffeɣ zzay-s. Qqaren-as abrid n Yejwaw. Wa, yenna-t lɛawad i lxwala. Wallah, la yenna-t bin. Yejwaw, tuɣa tsewwaqent, kensa Yejwaw. Kensa, tfehmed, tuɣa abrid iḍan, abrid n ṭumubil, ibedd ɣer tadda anwem, tuɣa da, wa. Mamec, mami s-qqaren Ijwawen? Ijwawen tuɣa tkensa. Imusat. Mani tuɣa ṭaḥen, wa? Wa, wa, iruḥ meɛruf s ubrid n Yejwawen. Wa teffeɣ kan ḍraɛi, da mu ɣawm di. Wa, ammu di, wa, lic. Ṣaḥiḥ, a qawm al-ixwan, ad texzam. Ad tebdi, yeɛni, ay ḥaja taɛẓem, yeɛni, teṣbeḥ. Wala bnadem ad ikemmel isem ad iqaṭeɛ. Mustaqbalan tuɣa din ca n lmubadara, yeɛni, Ssi Ɛebd Sslam Lɛellama ɣa ad arẓmen abrid zeggat ɣa nemɣa amḍwa. In ca Allah. Karim, mamec d ɣa yas ad tebdu ubrid, yeɛni? Fi ṣṣbaḥ, a xuya Samad. Abrid qa tuɣa t-id illa yewqeɛ-as linjiraf, tturba truḥ, yeqqim ɣer dduḥa. Ila tɣmid thendect d icfiren. Xmi ɣa yarez cwiṭ uzru, tekkes thendect d ucfir, ad idur ubrid ɣer umcan-nni, s akmar as-arḥen ad yestufna, qa taf ijj n ubrid. Ad tebdu ṭumubil, mac ma tgad teɛdel. Tameẓyant, tameqqrant, tuɛra, tuda, ic. La, mac ma ṭumubil ad teɛdel. Xas ɣa dduɣ s ṭumubil tuda. Tuɣa d abrid. Ubrid ma mehruc ad itessiweḍ ar tawant taddart. Wa, yeɛni tuɣa karti din. Iwa, lmuhim, netta beɛda aqc netta iggen mubadara zeɛma, wallah lɛaḍim. Ntmenna-yas ccifa dayman, bac ad s-nini i lixwan zzewwar-nneɣ. Ntmenna-yas, ntedɛa kis ccifa ak temɣart ak yemma-s n Ɛewwadi. Itsemma as-ɛedrem ɛla ḥeqq u ṭriq. Ɛla ḥeqq u ṭriq, yesɛa ccifa, teggen fad wenni, in ca Allah, tiri mliḥ. In ca Allah, Lɛewwadi. U tebd xmi d ɣa tazza, tebd sakwa ddar tawant taddart Lɛewwadi. Tawant taddart. Ad tas ad tezdeɣ. Ad tezdeɣ nican. Tsemma testaqer, teqqim, ad tezgin fa. Nican, taddart-nni tfawt dayes, kulci dayes. Aman aqwan ɣ-ggin bu waman. Mac temsa? Iwa, lweqt-nni, linya walu, amcan, ccint, acḥal n tudrin, waḥid, tnayen, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Walakin, aman-a mi t-id-ggen Lɛewwadi? Aman wi ten-id-ggen? Lmurciḥ. Ljamaɛa, yeɛni ljamaɛa n umu texdim ca di 40 ɛam yeɛni. Walu. Muckila, ṣaḥ. Aman walu, ha. Ammas wa ki umi yestacer lmurciḥ n wam bac. Tuɣa nnan qadrin cceṭr ad yas wi sɛa rebɛa. Maci si melmi, qa xu. Aṭas. Itsemma ccaṭer wis rebɛa illa kenniw, wah. La qqareɣ-ac itsemma illa kenniw umi qqaren ccaṭer rrabiɛ. Aywa, neccin wis rebɛa. Tsemma rrabiɛ, ineggura. Axmi ɣa tǧi bu tudrin tin. Wa wis rebɛa, jjin lexbar ggin-asen da neccin, jjin da waḥid, tnayen, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Ḥseb-iten-id a Lɛewwadi s yismawen, ḥseb s yismawen n tudrin. Aqc da Ḥmed Ɛli, Allah yarḥmu. Ḥmed, wa s bu waman, aten. Wa s. Aqc tanneɣ. Tani tanwa? Wadi. Aqc-in Si Ṣaleḥ. Nis nnec, wa. Wa, aqc-in Si Ɛebd Sslam. Man Si Ɛebd Sslam? Si Ɛebd Sslam, xi ẓan, ɣa d-rfqit, Si Ɛebd Sslam. Wa, Zeryuḥ. Zeryuḥ. Wa. Aqc-in Ḥaǧ Lwalid. Ḥaǧ Lwalid, ad t-yerḥem Ṛebbi. Walu. Aqc-in Muḥemmed Ḥeddu, qqim tawanṣ. Walu. Aqc-in Ḥaǧ Ɛmar Musa. Dayas nnec, walu. Cu qqaren-as imixran, ya Lɛewwadi? Suliman. Nɛabin. Kif kif. Kif kif, walu, ina mara wa bu waman. Nniɣ-ac qqaren-ac ma imir d cwaxran, xas waman d wina. Sidi Briqi, tamad sih, Bumbuna, aqc dih, aswad, aqc dih. Ɛebd Sliman, wa di ɣar Ḥusayn. Ɣar Ḥusayn. Nɛam. Ifarruten walu. Ifarruten walu, haqc. Ɛad inni danit illa wi yeggin zi jjib-nnes wa, inni danit. Ha? Inni wa. Ifarruten, ma tuɣa traḥen a Lɛewwadi, lmizaniya ifarruten tuɣa dinni. Wac kra nican, tira qa nseqsa wa, yeɛni ntga-asen iwdan ttenbih min jadid. 100 di 100, ucan-ten, cqaɣ-ac ucan-ten, tqa. Maci di jjib wa, yetsemma. 4 snin cqaɣ-asen faru, faru. 4 snin. Taɣ-asen di lqan cqaɣ-asen ca. Irxu ɣa di lmejlis jdid ḥadar. Jdid, la ɛella, la ɛella. Yalla qa taɛyaḥ ɛad yetsemma. إن شاء الله ديري. Iwa, ɛla Allah, ntmenna marra kulci di mliḥ. Tennid a xuya Karim, ssi ɣa yehwa ubrid-nni qad iqeɛɛed ssiha. Bac iwdan ad fehmen mani d asen-ntsewwa. Xuqan ɣ Iwaɛriten. Zdat i tḥant n Ɛebd Sslam Lqaḍawi. Ad t-yerḥem Ṛebbi, netta aqqa umrat ubrid aqqa tuɣa danita. Aqc mani diha. Wa tǧibu d aqdim yeqqim d araḍan, si tsemma yeɛni. D abrid wa. Kulci yetxaber, yeddakkar d axar. Wa, mamec a Lɛewwadi? Xas iɣawaḍen tnejtu. Maɛlic, xerxu. Yeɛni wa tǧi wa ɣa ixedmen ad iɛeddel abrid, wa. Wa. Cinu tḥeddi ḥedd, cinu nḍfar abrid yettwaɣar. Ɣurqan huwa Karim, qa wa kan ɣa yessiwel walu bac ad nɣ-icarḥ cwayt. Ata bdren netta ssayed ɣa ytekka, bu da Karim ssayed ɣa yekka, qa ɛcan. La, la, Karim, wa abrid ssi ḥsen. Ssi ḥsen-as. Hada yeɛni abrid. Maɛlik tessiwḍen ar ddar. Maɛlik ɣa yeffeɣ s-nnec. Ssayed ɣa yekka a Lɛewwadi. Tennid ad iqareb ɣa iɣreḍ. Ad iqareb, wa, ad iqareb. Ad iqareb ɣa uɣbar. Wala ma qad kksen qa bessif, wa. Ad dur, ad tessiwḍem abrid ɣar ḥedd-nni n uɣbar. Mamec? Wa. Tsemma tetbeɛem abrid aqdim kenni. Mamec a Karim, ad isiwi cway n xedmet, yak? Belɛaks a Karim, tani tawḍ abwad isiwi bu lxedmet aṭas. Mamec, mamec? La, ḍaruri ad yeɣz a Karim, li'annahu ttufna mara yeggi txeṣṣ ǧǧa ḥtta f tgwa. Kullci ad yebda zi ɛemmar. Wa yemca ad ṣeddaḥ ɛemmar. Ɛemmar, la. Ruḥ a Karim, ruḥ. Mamec? Wac tesriɣ ci kan? Aql-ik da yexdem.